long SSG lapen beneficiary atum aphan check keron lapen awareness amai ke padupon. Lunsing Teron pen Achor Basapi Terangpi atum Dokmoka Hospital along me keso atum aphan Chashma keron pon. APHLC amenpen RTI kejoksi Tangka kecho-en alamthe pen PHERANKKE amai kangni. Kardom birta life pen ili birta thanbang phi sami sehenati mupi non birta angton pen arjupanik tha. Pini pai ni phai thong kebra isiani lakhain koida trok duar bagori MSC constituency ke parlo lakhai hini dolamara angkang kakochan mate kai pholangso picnic spot along kohora soil conservation division atum pen chipatir piponsi soil conservation department a hin pen WDC PMKSY 2.0 scheme pen self help group la pen beneficiary atum aphan check keron jaimik padupon kohora soil conservation division along DOD Dole ke ahem phupon amai along kohora soil conservation division arranger Sonjoy Gogoi penajok aluhi pachinpon amai along KAC soil conservation department EM Prabha Chandra Taruchitong Dunsi self help group lapen beneficiary atumaphan Tangka kilongdon pen ale ke padu thekji aphan lapen kichi ke claim nangji aron lapen government pen ki pipon scheme aputhakta kachetong arada pan than tekangsi aning parumpon lapen piniason check keron ponlong ke local MSC mate education yam Richard Tok bilapen KAC CM Dr. Tulram Rong hangatum kabor I pen ajoksi kichun loputa maya long pen kachuru pajirpon pini check keron maya long group 24 SAG lapen bang 36 beneficiary atum aphan check pajirpon bangso maya long aluhi atum pen duar bagori VDC chairman Sar Koirong Par Dolamara town chairman Mongol Singh Terang Duar Bagori Mondal BJP President Secretary Penchenglok Penang Anki Thikiding atum chitong lunsi my RDP Han Boka pen Berta Life PHERANKKE Robinson Killing report awareness kam nil tumbang ke hala alang tumphan selel group tumphan edi isi awar sai ki pipon kera pondu PMKSY pu central scheme lo soil conservation kohara division under Ladakh arong rap tumphan selel group tumphan pinana kirap awar sai pilo kumane ke pigarian lo kumane ke therang thak sen lo kumane ke vermi compost mane multi lo kumane ke horticulture aneng hangalang tum selel group tum chonglai lo laswate ingsinil tumpen suring ko rapopo alang tumphan kirap awar sai la PMKSY scheme penal tumphan pipon lo Ladakh bangke ilitum Kaching honne Karbelo Promas Council CM Dr. Tuluram Hangsar alang li leadership pencil lahenil tumki claim long lo lapen ladak homosti long nangli ro bangke dak local MSC mate Karbelo Promas Council long EM education department in charge Richardson tok biak hai alang li kabori pena jok sedak nang lo nilge department in charge sa hisab labang suwa program pichu nai po masi dangna chitong dun lo rap pencing kilo pinaan awareness cipiti kang lo Muiprang laso scheme pen sami pinangalan tum selel group ni marli tuma group bang pinangan successful muiprang chingtur pon po buseneng thepon lo pini 15 number Mahamaya constituency ke parlo Dokmoka Primary Health Center along KACM Lunsing Teron lapen Achor Basapi Terangpi atumari dengpen amei keso kachilong arada tumaphan Chashma keron pon KACM Lunsing Teron pen matha ponsi pirthia dangpi me keso abur car umplu papora hud rada tuma phana me keso over pen kacheri dun thekji aphan pura Dokmoka Hospital along me keso kicholong rada tuma phan Chashma ron ponlo me keso pen kacheri dun jip aphan pura bang pharo hini so sera bang phubang phia tuma phan Lunsing Teron pen Achor Basapi Terangpi la pen Dr. Thaneswar Teron atum pen me keso kilong atuma phan Chashma ke joy pen ron ponlo Dokmoka Hospital along Chashma ke ron along kachitong dun KACM Lunsing Teron lapen Achor Basapi Terangpi Dokmoka Hospital Dr. Thaneswar Teron Mahamaya BJP Mondal Committee Purno Inti Dokmoka Municipal Board Chairman Prola Timu DMB VP Rebecca Inti DMB ex-chairman Biren Singh Teron VDC Chairman Rajesh Teron EX VDC Chairman Sarong Kitisu BJP Mohila Mondal Atunchitong Nisi Ing Samjin Pen Chasmaron Pomo Wothunga Ji Pen Hensing Tokbi report Pini pai thongke braisiani APHLC ameiphu JI Kathar IAS retired lapen arisangho atum pen APHLC ameiphu ahem along PHERANKKE amei ingni pon
PHERANKKE amei kangni pon alamthe laki APHLC asong amenpen RTI ki jok tabret alam ki apu thak si jongpon ang ton alam kachini ponji aphan alang itum alamthe RG ponsna daldali pen bedalai PHERANKKE Abraham Tisor report Kardom pilo nitum APHLC pen kache song la kardom nang litum han pilo pini nang litum han kacho ningri pen ajok nang litum dak kewang apot nang litum han chorolo pini ni litum nang litum han nang pha ia theke ajir ding klui pen ni litum arjulong bomlo komad ni atum nitum APHLC amen NC APHLC a member pupi neche krongpo office bearer lo pupi neche krongpo amat RTI job po lapen ke donation hangdam po titi pusipu lapen ajok nitum APHLC tum thangbak be son lo nitum thangbak be si nitum anong kijuno da dolo nilitum cirilo ahok nitum APHLC tum son claim pula tak APHLC atum abangke claim klik ta APHLC amen nang ki endun atum abangke claim bo lasi non nilitum thihek pen rat aphan kapachini ji puranang litum phanang ke hang ia theke pini pen apara ke Karbi Anglong ba along kaprek asor sita West Karbi Anglong tame di Mahasau tame Baha Plain District tame nitum APHLC pen jongsi RTI kipi ba donation ke hang pulotang te lake nilitum authority kipi power kipi ke claim non pu kipu halatum asohi thek longan si rat majok sita donation na nang pido nai lapen RTI seta nang deng du nai ba a reply seta nang pinang ji RTI a reply nai pinangi ta lan sinang pinai ni tu masohi donte lapen labang so aputhak nilitum ke claim ke non pen ke nitum officially si che bat det lo nilitum a vice president Rajesh Diswa ke hai alangli supervise dun po alangli claim dun po lapen ke alangli sohi lapen ke inut asohi do yelang hala bangke JI Terang assistant secretary lo la RTI na thobang assistant secretary JI Terang asohi do nang po lapen ke kalite Rajesh Diswa asohi do nang po labang ini asohi jongsi a signature thek long lote la anle APHLC pensi lake RTI ta kipi pura nang litum chini nang po la pen donation se ta ke han puta nang litum chini nang po la 2005 RTI ke claim bang idea bang mise la bang ke corruption ke claim atu aron repen kam ke claim lai hui kapa veji corruption kapa veji aphansi la RTI ke claim la information ke long rat atum information long nai labang su bisaralam labang su atovar lak kep khoros lo ulo a kilometer ko an ne pu pe klang lo se ta hala ke claim be ke ko an lo la ka chini gi aphansi la RTI pen hang det titi RTI pen hang lo te pivek nei pipe lo te la tum phan punishment people hasti people la solam aron ke dulu ciklo janang bong la pen la jongsi la ki pidam bek atim hala tum jongsi information pipe pulota lage ha state level anta dampo chief information commissioner long anta dampo la pen la anta long et a pisita munit tum thang da chepe king tu thelang pulote ha high court along ta damelo supreme court long ta damelo puson aman non ge plan do bangge la sopot our sai en thoma RTI job po munitum phan pa feri po commissioner ba officer atom phan ba EMCM tum phan pa feri po amat
poisa chu enun thurong la an nang pipete ni ge chi withdraw delu la an nang pilote ni chi withdraw det po yo la son penjong thurong man RTI ke corruption ka pa veji phansi allo ge ke selam lo amanang ge RTI enthusi corruption ke selam thul no ba Pinya Birta, Lapuan Sington Pon Iglo, Laing Bomta, Birta Life.